Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзанна гонах баьхна Ӏедалхой а, муфтий а волуш, меттигерчу телеканалан камерашна хьалха луьрачу кепара чехийна республикехь вевзаш волу совдегар Ахмедханов Асланбек. Криминал гонашкахь лоруш стаг ву иза. Кадыров оьгӀазвахийтинарг ю Ахмедханов сакъоьруш волуш яьккхина видео. Вай карантинехь ма ду бохуш, тойне хевшинарш беларо эпидемина дуьхьал республикехь лелочух уьш ца башар гойту аьлла хета Кадыровна. Мичара даьлла хьуна оццул герз, хоьтту Кадыровс, шаьш цуьнгара схьадаьккхина герз дагадогӀий. ТӀаккха кхерам тосу, ахь иза хьайна хьан делла а, хӀунда делла а схьа ца дийцахь, ша вуно луьра таӀзар дийр ду хьуна олий. Нохчийчоьнан куьйгалхочо оьгӀазе къамел динчул тӀаьхьа Ахмедхановс Делан дуьхьа шена къинтӀера валар доьху Кадыровга, цу тайпаниг шегара кхин дера ца хиларан чӀагӀо а еш. Урамашкахь а, царна уллерчу территорина тӀехь а молханашца лазаре микробаш яйар долийна Соьлжа-ГӀалахь. Оцу гӀуллакхана юкъаозийна ю 29 машен. Соьлжа-ГӀалан мэр волчу Хаджимурадов Ӏийсас бинчу хаамца, урамашца молханаш тохар дӀахьур ду хӀора денна, догӀа доьлху денош бен юкъа ца долуьйтуш. Оьрсийчоьнан бюджетера 328 миллион сом хьажор ду Нохчийчу. И ахча дайа дезаш ду меттигерчу Ӏедалша вирус хьакхаеллачу бахархошна дарба лело маьнгнаш кечдеш а, дарбан цӀеношна лоьрийн гӀирс оьцуш а. Америкехь коронавирус яржарца доьзна хьал чолхечу долуш долуш, декъий чу дахка 100 000 гали дехна Пентагоне федералан Ӏедало. Президент Трамп Дональда а, адамийн могушалла ларъярехула болчу цуьнан хьехамчаша а кхайкхам бина Американ бахархошка коронавирусах кхалха мегаш 100 000 стаг волуш, гергарчу халчу шина кӀирнах вовшашна улле ца гӀерташ, чӀогӀа лардахьара социал дистанци ларъярца доьзна низам аьлла.